Kanmah rimrim khal innsungsang ah tling lo, tlak lo zet kan si ko nain mi hmai kan suak tikah famkim zet vekin tio, patling nutling zet vekin kan rak suak ṭheu vekin midang ih nupi pasal pawl khal mi hmai ah an suak tikah an innsungsang ih famkim lonak kha an tan ve ih mi hmai ah cun nupi tling pasal tling vekin famkim zetin kha an rak suak ve ṭheu. Cumi laifang kha kan rak zoh awk tikah kha nu kha pa cu a va ṭha ve, a nupi a pasal rangah a van ṭha ve kan ti aw. Innsungsang nupa karlak ah zo vek khal tlamtling ṭhep ṭhep hi kan mal em em. Kan pawlkom ah thubuai a suak ṭheumi pawl hi ziang ruangah a si? Kawhhran kan ti si len, pastor le deacon, department dangdang, innsang kan ti si le nupa karlak ah, hnaṭuannak ah rual le pi karlak khalah ziang ruangah buainak rem awk lonak hi a suak ṭheu? Kawhhran kan zoh hmaisa ding. Kawhhran kan ti len, pastor le deacon karlak ah hin rem awk lonak, hmuhthiam awk lonak hi a um ṭheu. Ziang ruangah deacon pawl nih pastor hi kan lung a kim lo, kan di a riam lo ṭheu? An tlin lonak te kha kan rak zoh ṭheu ih, cumi a tuah lo, innsang thlacam a feh lo, a innsungsang a nupi fale pawl tin maw a phunphun in kan pastor pawl ih an tlin lonak lawngte kha kan zohsak ṭheu tikah deacon ṭuantu pawl khal in kan pastor pa kha kan lung a kim rimrim lo ih kan di a riam lo. Cuti si loin kan pastor pa ih tlin lonak khal cu kan hmuh caan cu um ko ding nain a tlinnak, zarhtin khawm a fehnak, a pek awknak pawl Thuthang ṭha a simthiam, simthiam lo cu kan ret rih ding ih ṭenṭo in thu a simmi pawl, caan caan ah innsungsang thlacam, dam lo, mi harsa a vehvaimi pawl, a hnaṭuan suksonak ah mi a bawmmi tete pawl, a mithmai pan, mithmai pan ten a um ṭheumi pawl tete tio. Cuvek ih a tlinnak, a ṭhatnak lam zawng kha kan rak zohsak thiam a si le kan pastor hi lungkim lo le diriam lo ding ih a um rimrim lo. Cuvekin pastor khal in kan deacon pawl hi kan rak lungkim lo ṭheu caan caan ah. Himi ka relmi hi hmun rek khat ahcun pastor le deacon karlak ah hin rualrem te ih feh tlang thei kawhhran khal tampi a um vekin rem awk lo kawhhran tampi kan rak um ve. Caan caan ah deacon upa pawl nih kan pastor hi nep zet le niam em em ah kan rak cuan ih neih le siah, sum le pai lam tiang khalah kan pastor cu an farah tivek lam tiang khal in kan rak zoh ṭheu. Unau pawl, pastor hi an farah an lian kha zoh ding hi a si hmaisa bik hrimhrim lo. Pathian hna a ṭuannak ah taimak tein, tangdor tein a ṭuan ko maw tite kha kan cuan ding hi a thupi nasa. Ok, cucu kan ret rih ding ih pastor lam khal in kan deacon pawl caan caan ah kan lungkim lo, a ṭuan ding a si nain a ṭuan lo, tiin caan caan ah ziang ruang kan karlak ah thubuai um ṭheu. Si, kan deacon pawl ih an tlamtlin lonak, thlacam an zangzelnak le mi sesan, lumu sesan an thiam lonak pawl, pastor innsungsang a zoh thiam lonak pawl ti lam hlir in kha kan zoh ve a si le kan karlak ah khan remdaihnak kha a mal em em ding. A si le ziangtin kan rak zoh thiam awksak a ṭul ti si le, aw, hi kawhhran ih deacon ṭuanvo neitu pawl khal a innsungsang cawmdawlnak ding hrangah zing sun zan ih hnaṭuan bang em em ih hnaṭuan a si ve lam kha kan theisak thiam a ṭul. A bulpak ah harsatnak, a innsungsang ah harsatnak, an nupa karlak ah buainak tete, kawhhran hnaṭuan ti cu thlalawh ngah ih an ṭuan si ve lo, pumpek a si ve. Taimak ih Pathian duhdawtnak ruang ih ṭuan kha si ve. Asinain nupa karlak ah ei le in harsatnak ruangah maw, pakhatkhat ruangah cuvek kha buainak a um thei. Cutikah nupi in maw, pasal in maw, cuvek kawhhran ih pek awk tluk siang lo tampi a um ve thei. Cucing ih an ṭuan ṭenṭo an si ti lam tein kan zoh thiam a si le kan deacon pawl kha lungawi lungkim lo ih um ding hi a si ve lo. Ok, tu ah himi karlak te sung ih ka rel duhmi ziang si ti si le, mi pakhat le pakhat kan pawlkom ih kan hmuh thiam awk lo le kan lungrual thiam lomi pawl kha an ṭhat lonak, an tlin lonak hlir te kha kan cuan tikah ziangtik hmanah kan di a riam awk lo ih kan theithiam awksak thei lo. Cutin si loin an tlinnak, an ṭhatnak, an pitlinnak a ruang ziang ruangah a si pei ti vek te tiangin kha thuk deuh in kan rak ruatsak thiam a si le kan pawlkom kan karlak ah remdaihnak le lungrual te ih fehtlang theinak hi a tam rimrim a si. Cuvek thiam in innsungsang nupa karlak khalah siseh, ka nupi cu ka pasal cu a santlai lo ti lam hlir in a sum in uar ah a ṭhat lonak hlir kha kan zoh, kan bih, kan cawn a si le ziangtik hmanah na nupi parah, na pasal parah na lung a kim dah lo ding. Mi pasal, midang mi nupi ih ṭhatnak, tlinnak te lawng kha na zoh a si le a famkim dah lo ding. Unau pawl, kan ruat tlang nik pei. Kanmah rimrim khal innsungsang ah tling lo, tlak lo zet kan si ko nain mi mai kan suak tikah famkim zet vekin tio, patling, nutling zet vekin kan rak suak ṭheu vekin midang ih nupi pasal pawl khal mi mai ah an suak tikah an innsungsang ih famkim lonak kha an tan ve ih mi mai ah cun nupi tling, pasal tling vekin famkim zetin kha an rak suak ve ṭheu. Cumi laifang kha kan rak zoh awk tikah kha nu kha pa cu a va ṭha ve, a nupi a pasal rangah a van ṭha ve kan ti aw. Innsungsang nupa karlak ah zo ve khal tlamtling ṭhepṭhep hi kan mal em em. Kei khal hi caan caan ah innsungsang thu ah siseh, hivek leadership thu thu te khalah ka rak rel phah ṭheu ih ka famkim tinak hi a si rimrim lo ih a ṭha bik hi ziangtin kan hmuh tlang thei ding, ziangtin kan thlun tlang thei ding ti te kha ka rak rel ṭheumi a si. Keimah bulpak ah ka innsungsang thu khalah tlamtlin lonak, ka pitlin lonak hi a tor a tor ve. Kawhhran thu khalah siseh, ka si ve thotho. Cumi sung ihsin kan tlinnak te kha nupa karlak khalah na pasal ih tlin lonak, na nupi ih tlin lonak te kha zoh ringring loin a tlinnak, a ṭhatnak, a tuah thei sunmi te kha rak zohsak phah thiam awla, rak sim phah sak thiam awla, nan innsungsang ah a lannak in remdaihnak, lungawinak hi a karh a tam sinsin ding hi cu a si rimrim. Cuvekin rualpi, na ṭuanpi pawlkom tete khalah kan tlin lonak, ka rualnu, ka rualpa cu cumi khami ti a sum in uar ah tio, a ṭhat lonak, a tlin lonak hlir kha zoh loin a tlinnak, hi ka rualnu hi cu amah ka pawlnak ruangah hin, amah ka komnak ruangah hin ziang si ṭhathnemnak ka ngahmi tete. Tahṭhimnak ah na rualnu, na rualpa cu ca thiam lo le nangmah thu ṭha ṭha tampi a sim thiam lo ta a si men thei nain na simmi thu muahmuah tangdor tein a ngai ṭheumi pawl kha, aw, hi ka rualnu hi a nen zir ding ka nei ual. Tangdor tein, el siang lo tein ngai ṭenṭo. Lungniamnak, thinniamnak, tangdornak kan zir thei. Yo, cuvekin zir ding kha kiang le kap ah a ṭhat lam ih hmuh thiam ding thil tampi a um te me kha, cuvek tete kha kan pawlkom awknak ah, kawhhran ah, innsang ah, pawlkom ah khavek te pawl kha hmuh thiam hi a thupi hrimhrim so khaw ti te kha, hi video te ah ka rak rel duhmi si, ka rak rel duhmi si ih ka lungawi.